Uriani Tuhan na hinaulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapuji Tuhan tapasada rohatta martanya kita. Moliate husubbar rohan nami tuho ali di bata Jehovah disudi dengan dibasam do asini roham. Didongani jala di pasu-pasu hodo pihami satu bagasa tikyo. Di bagasa tikyo Tuhan nang tarulihan marhite hiti hatam. Todim perbadia nama dongani jala mengurupi hami. Asa mengetusi hami datamon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nai martengnya kami. Amin. Damang dainang atani debata na saurtu hita. Dianek mesan buku panurirang Yesaya bidu 5. Amuka mesene asada maso tuaya pitu odo hatani Tuhan. Marede maau nuaing taringo tuhasyaku. Sada edde ni haulangaku taringo tu porla anggurna. Ma porla anggur dohasyaku dipusu ni sada doluk na napu. Jala dipakuri. Jala dijoputi akka batu syani. Jala disuaton lopok na dinggantusi. Jala dipaulis sada tukup ni tonga-tongana. Jala dihalis sada pangilangan di bagasan. Paimahon parbuin na tonggi. Hape na asom ditubuhon. Atong hamu isi ni Jerusalem. Jala hamu bawa siya Juda. Wa upamu au do porla anggurhu. Tunga hadope si benot nian tu porla anggurhu na sohubahin tusi. Buasa say hupay maima parbuhonon na parbuhe na tonggi. Hape na asom do di parbuehon. Ope pabotohonok kuma tuhamu si behenokku tu porla anggurhu. Upatok kuma hadang na. Asa sudah digagak binatang. Luhawak kuma parikna. Asa dilutak. Behenok kuma ibana gabe halongonan. Asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuan suga doho si hupi. Jala dahonokku akau bun asa unang mangalit udan tu ibana. Alai porla anggur ni Jehovah Jibaot. Ima pinopar ni Israel do akka bawa siya Juda. Suaswanan hasudungan na. Saya dipaima-ima uhum. Hape idama pangarupaud do. Hati goran hape idama angguk-angguk do. Ido sahana. Dihita salhutna akadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu do hita begi sada istilah segala usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Nomor 8 molo usaha na dinggan na pinatupa na niulahon hasil na pe pasti do dinggan. Ido netral na. Ido normal na. Alai buhado roh hado pikirata. Molo pola nunga segala usaha tapatupa. Segala cara tapake. Ale hasil na taigil. Dan songo na taparsita. Pasti do kecewa hita. Bahkan kekecewaan ni jodoh di baik kita halak batak. Songon sada palsapa na madok. Ditugu tu halangulu alelau tu telaga. Paduhan ni gambaran kekecewaan do. Kekecewaan karena tidak sesuai seperti apa yang diharapkan. Di hamuna damang dainang. Nehnulungan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan na mamakulingi hita di apala partikyanon. Takasdo di patupa panurang Yesaya. Sada edde
nauli. Ala ede na pataridahon kekecewaan. Takas do didokon songo dia sada porla anggur natung masay dengan di parati atehon dengan di parwahon jala dengan di ula na puna porla anggur. Didok di bagasan naya ima paduahon dipakuri dengan dijeputi ke batu disuatun akan nalopok jala sada tukop di tonga-tongana dihali pangilanganna pa imahon parbue na tongke. Alai justru na terjadi ima parbue na asom. Pasti do kecewa. Mana ngatu tahno na napu di bae. Nunga di tempat na dingga di bae. Alai parbue na teta asom. Nah, di patari dahon parporla anggurima. Kekecewaan na marhite-hite na nang dipaluas ibana. Mangalutak porla anggur nai. Marhite-hite na nang upato di bana akka pagarna. Asa gabe tubuh di dok nakaningan si hupi. Asa gabe tubuh akka suga. Asa siga porla anggur. Tudus-tudus dosa sitong naon. Tudus-tudus na binahin ni debata na dipasa debata tu si Jesaya taringot tu bangso ni debata ima bangso na penilik na Israel do Juda. Ragam do debata manogu mama parmahani mangiring-iring lakan ni bangsoi ditogu na sida tutano na denggan tuinganan susu do situa ni loba di do gabi boy na sida marsonang-sonang gabi boy na sida daw siya nakaparmaraan gabi boy na sida sikop akan narikok di bagasan parngolon na alay di bagasan hasonang do akalas ni roha dang di patari daun na sida marhite-hite parange na dinggan. Aka parange na hurang dinggan do diulah bangsoy. Ima tudus-tudus na aso. Mulai didok nakaninga di bagasan na ipapituhoni. Na di paima debata. HP na diulah na sida pangarupaw. Na diigil ni debata hati goran. HP na patu panasida kanggu-anggu. Berbanding terbalik. Maka Allah kecewa. Kekecewaan Allah ini membuat Allah ingin membiarkan. Memang di pasobu debata. Akabang sunase mengalut nasida. Di pasobu debata kasih tahunan mga ronggo mulu di nasida. Bangso Babil dilutak manasida gabi hatupan. Yang awalnya Allah sudah batu kerikil pun dibati di bata aka pengebati aka si taonon lain karena Allah kecewa Allah membiarkan semuanya terjadi. Nah damang denang nalonga di bagas satu hati Yesus Kristus mulu tarajumi hatani Tuhanon di bagasan parngolota suku-suku na balga jalan narumiko rimangata di bagas parngoluan. Yado hita kecewa pasti ya. Buhado mulu nga kecewa hita taburo tao. Ala suku-suku narumikot. Yado tabay ni madebata kecewa di bagasan parngolua. Tadi ikil debata sa kita kaulaw na dinggan. Ala na taulaw na kaulaw na rubar. Na diigil di debata sa kita kagokholo. Ala na taulaw na kapagrupaw. Na diigil di batas ya kita patudun hati gorak. Alin na tapatuduhon, na taulahon, na taparate-atehon. Takkolong. Tuhan pasti kecewa. Alin itu itaganuk mersada-sada damang daina. Ketika Allah sudah kita buat kecewa, lalu apa yang harus kita lakukan pada saat ini? Mau nunga sadar do kita. Nunga gudak kape pangalahota nalipe senado pani debata
ahadu nekun ulahonota. Na parjolo sahali marhite-hite hatan ni Tuhanon nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Jolma nang diramoti nang dijamot to debata iko diulah mahati gora di bagasan parngrota. Iko sadar do hita nunga dijamot to debata hita diramoti debata hita dipalua hita senak kasih taonon disesak kadosata ditobus hita. Gabi jelma partohap pita gabi anak kon hangolongan na hita. Aleni ko tapatuduh maka hati gora dok lo moniro di debata. Molo pangalahom parangem na salaon nasotama dia do pani debata holang nama ngototoi, holang nama burai, holang nama rungut-tungut, holang nama repek di bagasan parngoluon. So nari manginang iko sadar do hita nunga ditubus Yesus Kristus kita. Maka mari kita ubah kehidupan kita. Karena Allah sudah menyertai kita. Tapa supu dirita di jamot to debata ditogu debata. Tapa tuduh parangeta. Marhite-hite parangena denggan. Aido na diigli debata. Siak kita ganuk marsada-sada. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Sering sekali kita di dalam kehidupan ini selalu mengedepankan kekecewaan. Kita mengecewakan sesama kita. Atau kita juga dikecewakan oleh orang lain. Tapi lewat firman ini kita harus katakan biarlah manusia membuat aku kecewa. Tapi Allah tidak pernah membuat aku kecewa. Dan aku tidak akan pernah mengecewakan Allah di dalam kehidupan. Dang bahenokku debata kecewa tuau. Alana api dak kaya dikecewa debata. Alaikon patudonokku ma akka ulan na tigor iko patudonokku ma akka ulan na denggan iko patuduhonok kuma akka ulaon na patudon lomoni rohani debata. Na padua damang denang nelongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Jami taon nang mengajari hita ganuk marsada-sada. Asa patu pahon parbue natonggi. Parbue natonggi manginang molodo ima tua Yesus Kristus di bagasa buku Matius bidu 5 ayat 15 1 ayat 16. Tidak do tu hita ganuk marsada-sada hamu do sira di portibion do panodang di portibion. Maka yang harus tapatuduh di bagasan parngulu parbui natonggi marhite-hite na gabe panodak kita. Marhite-hite na buhita man gabe sira tu akahumaliangta. Tapi Bapak Ibu, kita tidak akan pernah bisa menjadi garam dan terang dunia. Atau kita tidak akan pernah bisa marparbue natonggi molo akka hadiriot tatapakke molo parbinotoat tatapakke molo akka siadongat tatapakke asabo hita gabe sira do panodang di portibion asabo hita patuduon parbue natonggi ikorak do Yesus do hita. Maka undang Yesus, undang Kristus hadir di tengah-tengah kehidupanmu, undang dia hadir di tengah-tengah rumah tanggamu, undang dia hadir di tengah-tengah kehidupanmu setiap saat dalam pekerjaanmu. Sehingga buah yang kau hasilkan, pekerjaan yang kau hasilkan, keluarga yang kamu bangun menjadi keluarga yang patut ditiru, menjadi pekerjaan yang mendatangkan berkat bagimu dan bagi sekitarmu. Amin martanya kita. Mauliati matutu ali di bata Jehovah di paloso hami taruli marhiti hiti hatam. Ajari hami Tuhan makanguluon hatamon di bagasa ngulu nami sigano pari. Asa dinggan ulaw nami asa buhay hami marparbue na tonggi gabi halomuan eroham. Muliati madiho di bata di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Oras madihita damang dainang Tuhan totong mamasuk-masuk hita.